5 cosas que si tu gato hace, deberías echarlo de inmediato. Número 5. Si tu gato se queda mirando un rincón vacío y maulla como si respondiera a algo invisible, podría estar comunicándose con entidades que no pertenecen a este mundo. Número 4. Si notas que sus ojos brillan con diferentes colores en la oscuridad, podría estar absorbiendo energías desconocidas o manifestando algo más allá de lo terrenal. Número 3. Si empieza a traer objetos que nunca viste en casa, podría estar sirviendo de enlace para fuerzas paranormales. Número 2. Si lo ves reflejado en el espejo pero su reflejo no coincide con sus movimientos reales, significa que está siendo influenciado por un ser de otra dimensión. Número 1. Si no es capaz de eliminar a un roedor, es porque quizás no es un animal común, sino una entidad que tu gato reconoce como demasiado peligrosa, o su sangre podría traer mala suerte en tu casa. Antes de irte, no olvides seguir a Mr. Dogs en su canal de YouTube. Ahí sube videos con mayor duración, en un tamaño horizontal y contenido eliminado por TikTok. Si deseas ver su rostro, síguelo en su cuenta de Instagram. Si deseas participar en futuros sorteos, síguelo en su cuenta de Facebook.